Tini krung ye chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai chini mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong kchal sampha ni joto no khakchangmo ni hambai mai ya phaih ou. Tini yo nrao ni nangkhruhmo, nrao ni pal rimo ni baoh ye se bodei khe ye kautma nangmo bai, kautma kaham bai, hamya bai jeba rao sakhouhlai ye tongnaima tini yo chung kha srang ye sakhouhlai ye tongmai ou. Are baoh ye uchih ha kabo phinai buskang wo pho nrao jeba kautma nuhsaonai ni baoh panda wo, siphlai tongnai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Phai di hing khe tini ni kautma chung nailai naigra na, abo khe bodei se. Taoh wo gbangma social media wo viral ongmo Reang Bru hing ye, akhe abo viral ongmo zaga wo tei keha bini jati no la ye hangso la sing ye bang no hamya samo, abo ni tui ye nung kau pherao nai tma hing ye. Khakchang media rao no. Tini chung ro Omorpur division no keha baiddhota laipoma phai ha. Karon kha sudu Omorpur ni ya, tini Ompi Nogor ni chini takhu tong ou, tre chini Marandi ni under wo tongnai Maharani ni takhu tong ou. Bo tinta constituency ni keha zaga wo malai ye chung kaukma salai ha. Chung taoh wo social media wo je nuh ye tongmo, taoh bortoman cholai tongmo. Miya khe, miya khe, din ni por din no cholai tong ou. Tini pho cholai tong ou abo dei khe no. Bo le ang kau samchung le bo se. Ang taoh wo je bo social media wo kau sa tongnai ni birodhi pho birodhi ya. Arphuh no ang baiddhota tini ma san, ma thanng nai. Tma mi hingmo le chung ro Tripura raijo wo bo Sixth Schedule maimo sudu Debbarma Jamatia maha ya. 19 dopha pah mile se ro wo Reang Jamatia pah mile se tini Sixth Schedule mai ou. Mai ye phaimo ni pore ro tini suh jora tui chung ro zaga wo 19 dopha ong ye se chung keha jati chung no sorya rao tongthaima klau no chung pai ya. Abo no tui se sara Tripura wo bo no chorcha khe se tini suh jora tui tini pho chung nuh ye tong social media rao wo chini nangnai suhnai brouh rao Delhi wo thanng kau salai tong. Tiprasa. Ang Bru pho Tiprasa no. Akhe se chung tini fight khe ma tong ou. Khe ma tongmo ni zaga wo tini ro wo bibhinno issue tui ye se tini kau salai tong ou. Kau Bru, kau Borok, Reang, Bru. Abo no tui ye tini bini jati no hamya samo. Sixth Schedule sainthi bo, Bru Autonomous Council sainthi bo, Bru se, Bru rao no Debbarma se kasao rao hing hingmo rao. Abo sothik ya. Tre keha khe Kokborok Roman script no tui ye, script no tui ye miya khe 12 tarik February yo sara Tripura wo bonda kho tong. Aro zaga wo chung nuhphi ha, chini Bru no, takhu ang mmung rao le asuh san thanng ya. Bung tini sara Tripura wo sa ye tong ou, Bru rao le aro ta thanng di. Gurpai rao ni se, Debbarma rao ni se abo le hing ye, je sa tongmo rao. Abo thik ya. Bru rao le ta tong sdi, raja ni dol wo le Tipra Motha ta tong sdi, alka party se thanngpai sdi. Sara Tripura le chung le Bru le thanng chak nai hing ye samo rao, abo thik ya. 19 dopha khe se keha dopha no pai ya tong ou. Nung Bru mungha khe le khe paiphi nai. Tini Bru Reang hingmo kau pho thanngnai yo Ramchandra Ghat ni MLA Bromnang sir Ranjit Debbarma je kau samo no, abo no pho brang kau pherlai. Je Bromnang MLA Ramchandra Ghat ni Ranjit sir je kau samo ba, Bru kroi Reang se hing samo ni ya le. Aro bibhinno issue tui ye bung no hamya sa ha bra. Karon chung mchi tong ou, aro zaga bung abo sami ya. Je Tripura raijo ya sara Bharat wo, sara world wo se tongmo le Reang se se ou. Ar Tripura raijo wo se, raijo sorkar ba sorkar ni register kamo pho Reang se ka ou. Bru hing ka ya. Amo se bung Bru hing le kuno ro facility ba abo dima mehma kroi, ro zaga le Reang se si ong samo no se. Bsa bung face bua ye bini dopha no haingsi la ha. Tini abo thaoh ya, chini Bromnang LOP taoh ni je birodhi neta ong tongnai Animesh sir no, bung no khe kmai saphi, Bidhan Sabha wo kau Bru, kau Borok no tui ye Bromnang MLA, ang bung no sok le katoi ya, mang pho katoi ya, ang bung no sorma ri ou. Pramod Reang je Bidhan Sabha kau tuisamo. Bung no hingmai ou chung, eto bosor wo kau Bru ni sara Tripura wo Reang rao abo no kuno chorchar khemo kroi. Tini bono mehman bo panda wo 1967-68 sal wo chini Bromnang, chini Bru ni neta, tini Drao Kumar Reang song thou, tini Gori Shankar song thou, tini thoi thanngnai MP Bajubon Reang song thou, Abo no saing se tini mtai khanang pai ha. Bak thang tong khou. Ha? Aphuh le Kaubru kroi khna le kene. Tini 6 bosor taoh wo running, 5 bosor MLA pai tha, 5 bosor MLA wo le dui jona MLA tong ou, Reang ni, Pramod Reang bai tini Prem Kumar Reang. Kauthai pho se peh phi ya. Tini Bidhan Sabha wo bini Bru ni tui ye, Kaubru ni tui ye demand khe phuh le, ro zaga wo se sasing ye nosto khe nai tong khe ba. Abo le chung si ou, rajniti ni issue khe mi se hing ye, chung bai chung phehlai tong khe mi se. Abo ye bo no tui ye tini suit board dei khe, ro ge ge ge, ro ge ge khe, oro thanng khe bai bai sungmo le chung le abo totally support khe ya. Omorpur pho support khe ya, Ompinagar pho support khe ya, Matarbari pho support khe ya. Nang tini ma Bru ID ma khamo? Abo dei khe ye, nang snai ye bini rang dalar maimo bai. Chung Bru bai Bru no nosto khe ta nai thou. Poila action lama le, Debbarma le bad kho se, Reang bai Reang sari le man plan no thanng tong ou. Chung le, je bodei khe khemo le, chung support khe ya. Tini ang bo kok samo no, nang nuhsao hai khe, comment khe nai hamya hamya khe thou. Chung kok bini se sanai. Tini nangnai souhnai rao sara Tripura wo andolon khe tong ou. Nang asi sinai rao le tma khe ni sudu YouTube wo maha, social media wo maha kau saphi tongphi. Kroha zaga wo, kroha elaka wo berai maimo kroi no. Nung tini asi si ye nuh ye tong ha khe ba, tini, bodeima social media nung kau thanngnaiha brouh se tong ha khe ba, Agartala, Udaipur, bodeima sor sor pho phai ye kau thung phai di, Kanchanpur wo tong ye bo kau thungmo bai de, nung sadra ta Bru no somosya somadhan khe mai nai, being kaham saing thing ye nung le bikhe hamya mchi phi tong, chung abo support khe ya. Nung jesi kau sa di, bini dopha no kau ta la di, bini dopha no yasoi tai di, nung mai khe Bru council pho saing di, Kaubru pho saing di, abo kunu, kunu, kunu chini bada kroi. Kintu, tre keha dopha no le, tre keha dopha no le, nung hamya bung kasao tong mi, bung Reang tong mi. Chini maithai, 1949 se Bharat bai, India government bai agreement thanngmo ni pore se, tini suh jati se chini maithai se mai phikri ya khoma se, nung le ro zaga tre khe. Chini maithai no ki Debbarma rao kasao tong mi ar de. Chung bai ba no saing tong le. Chung no tui saing tong le. Nung pho montri phai di, MLA phai di. Nung abo le maha bo samai ya. Jeba khupo no, jeba kautma rao, bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai, jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.